When you took Vander out of play, I thought now here's the man who understands what it takes to run an enterprise. The attitude, the instinct, the eye. The whole package you were. Always 2 steps ahead. But time's lapped you, old man. You with him, are you? You screwed up, Silco. You're too young to remember what the Undercity was before it became an enterprise. We had nothing. You know what bore us through those times? Loyalty. Brothers and sisters back to back against whatever the world threw at us. Now I'm forced to share the air with parasites like you, who leech off their legacies. Today's the day you die, Silco. That's a risk I've known all my life. But I still believe in loyalty. Als du damals Vander beseitigt hast, hielt ich dich eigentlich für genau den richtigen Kerl, um unser kleines Unternehmen hier anzuführen. Deine Einstellung, dein Geschäftssinn, dein Instinkt. Du warst perfekt für unsere Sache. Und Silco, du warst immer einen Schritt voraus. Aber die Zeit hat dich eingeholt, alter Mann. Und du, Rennie, siehst du das auch so? Ja, du hast es versaut, Silco. Ihr seid zu jung, um euch daran zu erinnern, wie es in der Unterstadt war, bevor sie zu unserem Unternehmen wurde. Wir hatten gar nichts. Wisst ihr, was uns durch diese Zeit gebracht hat? Loyalität. Brüder und Schwestern, die den Widrigkeiten dieser miesen Welt gemeinsam trotzten. Und heute muss ich diese kostbare Luft mit Parasiten wie euch teilen, die sich auf anderer Leute Taten ausruhen. Heute findest du deinen Tod, Silco. Der Tod sitzt mir schon mein ganzes Leben im Nacken. Doch ich glaube weiterhin fest an Loyalität. Quand vous avez supprimé Vander de la partie, je me suis dit, voilà, ça c'est un meneur, un type qui comprend ce que ça veut dire de diriger une entreprise. Cette attitude, cet instinct, cet œil, vous en imposiez, il n'y a aucun doute. Vous aviez toujours 2 coups d'avance. Mais le temps vous a rattrapé, mon vieux. Tu es avec lui, j'imagine. Vous avez merdé, Silco. Vous êtes trop jeune pour vous rappeler ce qu'était la basse ville avant qu'elle ne devienne une entreprise. Nous n'avions rien. Et vous savez ce qui nous faisait tenir? La loyauté. Nous étions des frères et sœurs, unis main dans la main contre les horreurs que le monde nous jetait. Et aujourd'hui, me voilà réduit à respirer le même air que des parasites tels que vous, qui se contentent de survivre sur l'héritage des anciens. Aujourd'hui, c'est le jour de votre mort, Silco. C'est un risque que j'ai côtoyé toute ma vie. Mais j'ai conservé ma foi en la loyauté. あんたがヴァンダーに取って変わった時、組織のトップに何が必要か分かってる男だって思ったよ。風格や直感、見る目、あんたは全部持ってた。常に2歩先を見て。だがそろそろ時代遅れのようだ。君も同じ意見か？あんたはヘマをしたんだ。君は幼くて覚えていないだろう。地下が一つの組織になる前よ。何もなかった。何が突き動かしたと思う？忠誠心だ。仲間同士支え合い、どんな苦難にも立ち向かった。今は君のような寄生虫と同じ空気を吸わねばならん。遺産に寄生する者たちと。今日はあんたの命日だ、シルコ。命を狙う者は常にいた。だが今も信じる忠誠心を。
Quando hai messo fuori gioco Vander ho pensato, ecco finalmente un uomo che sa cosa significa condurre un'impresa commerciale. L'atteggiamento, l'istinto, l'occhio. Avevi il pacchetto completo. Eri sempre 2 passi avanti agli altri. Ma il tempo ti ha fiaccato, vecchio mio. Sei con lui, immagino. Hai fatto un bel casino, Silco. Sei troppo giovane per ricordarti com'era di sotto prima che diventasse un'impresa commerciale. Non c'era niente. Sapete cosa ci ha permesso di superare quei tempi? La nostra lealtà. Fratelli e sorelle schiena contro qualunque cosa. E adesso devo condividere l'aria con dei parassiti come voi, che stanno prosciugando la loro eredità. Questo è il giorno della tua morte, Silco. È un rischio che corro da quando sono vivo, ma confido sempre nella lealtà. عندما تخلصت من فاندر حسبت أنك الرجل الذي لديه كل المقومات لإدارة المؤسسة. العقلية والغريزة والبصيرة. كنت تملك كل شيء ودوما تسبق بخطوتين. لكن الزمن تغلب عليك أيها العجوز. أنت معه، ألست كذلك؟ لقد أخفقت يا سيلكو. أنتما أصغر من أن تتذكرا كيف كانت المدينة السفلية قبل أن تصبح مؤسسة. كانت نكرة. أتعرفان ما الذي جعلنا نتحمل تلك الأوقات؟ الولاء. إخوة وأخوات يتكاتفون معا ضد تحديات العالم. والآن أضطر لتقاسم الهواء مع متطفلين مثلكما يريدان نهب إرثهم. اليوم هو يوم موتك يا سيلكو. هذه مخاطرة عرفتها طوال حياتي، لكنني ما زلت أؤمن بالولاء. Když se vyřadil Vendra ze hry, říkal jsem si, konečně chlápek, který chápe, co znamená vést podnik. Ten přístup, ten instinkt, nadhled, byl si naprosto dokonalej. Vždycky 2 kroky napřed. Ale čas ti nepřidal, staříku. Jsi s ním, že jo? Podělal jsi to ty, Silko. Jsi moc mladá, aby si zpamatovala, jak to tu vypadalo, než jsem ten podnik převzal. Neměli jsme nic. Víte, co nám dávalo sílu? Soudržnost. Bratři a sestry společně proti všemu, co nám osud přichystal. A teď se musím otravovat s takovými parazity, jako jste vy, kteří těží z jejich minulosti. Dnes je den, kdy zemřeš, Silko. S tím pocitem žiji celý život. Ale stále věřím v soudržnost. Da du satte Vander ud af spillet, tænkte jeg, her er en mand, der ved, hvad der skal til for at drive en virksomhed. Attituden, instinktet, øjet, hele pakken. Du var altid 2 skridt foran. Men tiden har indhentet dig, gamle mand. Du er med ham, eller? Du har virkelig kvaret dig, Silko. I er for unge til at huske, hvordan underbyen var, før den blev til en virksomhed. Vi havde intet. Ved I, hvad der hjalp os gennem den tid? Loyalitet. Brødre og søstre, skulder ved skulder, lige meget hvad verden smed efter os. Nu er jeg nødt til at dele luften med parasitter som jer, som snylter på deres arv. I dag er dagen, du dør, Silko. Den risiko har jeg kendt hele mit liv. Men jeg tror stadig på loyalitet.
Kun poistit Vanderin pelistä, mietin, että no tämä on mies, joka ymmärtää liiketoiminnan päälle. Sun asenne, sun vaisto, silmä. Olit koko paketti. Sä olit aina askeleen edellä. Mutta aikas on ohi. Vanhus. Mietitkö samoin? Sä mokasit, Silko. Nuorina ette muista alakaupunkia ennen kuin siitä tuli yritys. Ei ollut mitään. Ja mikä kantoi meidät sen läpi? Uskollisuus. Veljet ja siskot rinnakkain koko maailmaa vastaan. Nyt ilmani jakavat kaltaisenne loiset, jotka hyödytte heistä. Tänään sinä kuolet, Silco. Sen riskin olen tuntenut aina. Mutta luotan yhä uskollisuuteen. Όταν έβγαλες τον Βάντερ από την εξίσωση, τότε σκέφτηκα να ένας τύπος που ξέρει τι χρειάζεται για να ηγηθεί μιας επιχείρησης. Ο χαρακτήρας, το ένστικτο, το μάτι. Εσύ είχες όλο το πακέτο. Ήσουν πάντα 2 βήματα μπροστά. Μα ο χρόνος πέρασε, γερό. Είσαι μαζί του, έτσι? Τα θαλάσσωσες τώρα, Σιλκό. Είσαι πολύ νέος για να θυμάσαι πως ήταν η υπόγεια πόλη πρωτού γίνει μια επιχείρηση. Δεν είχαμε τίποτα. Ξέρεις πως αντέξαμε τους δύσκολους καιρούς. Με αφοσίωση. Αδέρφια και αδερφές δίπλα-δίπλα ενάντια σε ό,τι ερχόταν κατά πάνω μας. Και τώρα μοιράζομαι τον αέρα με παράσιτα σαν και εσένα, που απομυζούν τις περιουσίες εκείνων. Ήρθε η μέρα να πεθάνεις, Σιλκό. Αυτό το ρίσκο το ήξερα όλη μου τη ζωή. Μα ακόμα πιστεύω στην αφοσίωση. Kiejtetted Vandert a játékból, és azt gondoltam, na, itt egy fickó, aki megérti, mit jelent vállalkozást vezetni. Hozzáállás, megérzés, eszme. Minden megvolt így együtt. Mindig 2 lépéssel előttük. De az idő utolért, vén ember. Mellé állsz, ugye? Elszúrtad, Silko. Fiatal vagy, hogy emlékezz, hogy festett alsóváros, mielőtt ez lett vállalkozás. Nem volt semmink. Tudod, mi segített átvészelni? A hűség. Fivérek és nővérek válvetve küzdöttek a sorsuk ellen. De most kénytelen vagyok osztozni a magatok fajta parazitákkal. Az örökségen élősködtök. Ma lesz a halálod napja, Silco. Tisztában voltam a kockázatokkal. De hinnem kell a lojalitásban. Saat kau berhasil menyingkirkan Vander, kupikir ini dia, pria yang mengerti cara mengelola perusahaan. Sikap, naluri, sorot mata. Dulu kau adalah paket lengkap. Selalu 2 langkah di depan. Tapi waktu menggerusmu, Pak Tua. Kalian bersekongkol, benar? Kau sudah gagal, Silko. Kau terlalu muda untuk ingat kondisi kota bawah sebelum menjadi perusahaan. Kita miskin. Kau tahu bagaimana kita bertahan. Kesetiaan. Kakak adik saling jaga melawan apapun yang dilemparkan dunia. Kini aku dipaksa berbagi ruang dengan parasit sepertimu yang hanya menguras warisan. Ini hari kematianmu, Silco. Itu risiko yang aku tahu seumur hidup. Tapi aku masih percaya pada kesetiaan.
당신이 벤더를 치워버렸을 때 난 생각했지. 이제야 드디어 사업을 굴리는 게 뭔지 아는 사람이 나타났군. 그 태도와 멋진 직감, 그 눈까지 당신은 모든 걸 갖추고 있었어. 언제나 두 발짝은 앞서갔지. 하지만 당신도 이제 늙었어. 노인네. 한패로군, 너도. 넌 실수한 거야, 실코. 너희 어려서 지하도시가 사업체로 되기 전엔 어땠는지 잘 모를 테지. 개뿔 없었어. 그때 우리가 뭘로 버텼는지 아나? 의리야. 형제 자매가 되어 무슨 일이 닥치든 함께 싸웠다. 이젠 너희 같은 기생충들과 같은 공기를 마시며 살아야 하지. 그 유산을 빨아먹고 사는 것들. 마지막 작별 인사나 하시지, 실코. 죽음이라면 딱히 겁나지 않아. 하지만 난 의리를 믿는다. Cuando sacaste a Vander del juego, pensé, este sí es un hombre que entiende cómo dirigir un negocio. La actitud, el instinto, la visión. Tú lo tenías todo. Con 2 pasos adelante. Pero el tiempo pasa, viejo. Estás con él, ¿cierto? Estás perdido, Silco. Son muy jóvenes para recordar este distrito antes de que fuera un negocio. Era nada. ¿Y saben qué fue lo que nos sostuvo? La lealtad. Hermanos y hermanas unidos contra todo lo que nos atacara. Ahora debo compartir el aire con parásitos como ustedes. En nombre de sus ancestros. Hoy es el día de tu muerte, Silco. Es un riesgo que siempre conocí. Pero todavía creo en la lealtad. Bila awak keluarkan Vander dari permainan, saya ingat inilah lelaki yang faham apa yang diperlukan untuk kendalikan perusahaan. Sikap awak, gerak hati, mata awak, seluruh pakej yang awak ada. Sentiasa 2 langkah di hadapan. Waktu awak dah berakhir, orang tua. Awak dengan dia, betul tak? Awak dah gagal, Silco. Awak terlalu muda untuk ingat macam mana bandar bawah dulu sebelum jadi perusahaan. Tak ada apa-apa. Tahu apa yang kita buat melaluinya? Kesetiaan. Saudara berganding bahu tempuhi apa saja yang dunia campakkan. Sekarang saya terpaksa berkongsi udara dengan parasit macam awak yang menumpang legasi mereka. Hari ini hari awak akan mati, Silco. Sepanjang hidup saya tahu risiko itu. Tapi saya masih percaya pada kesetiaan. 当年你一狠心把范德尔排挤掉之后，我还高兴来着，想着总算出了个明白人，知道做事业需要什么了。态度、直觉和眼光，这些东西你一个不缺。好多事儿都能抢在别人前头做好，但如今你被时代落下了，老家伙。你跟着他混了是吗？是你不义在先，希尔克。 你们都太年轻，不记得狄城在有事业之前曾经是什么鬼样子？都是穷光蛋。知道我们靠什么拼过来的吗？靠忠诚。当年不管遭遇多少不公，都有一帮兄弟姐妹互相扶持。现在，我却只能和你们这样的寄生虫同呼吸共命运。你们只会做向先辈的余音。 今天就是你的死期了，希尔克。这种小打小闹我这辈子见多了，但我还是相信有人会保持忠诚。
Da du satte Vander ut av spill, tenkte jeg, her har vi mannen som skjønner hva som kreves for å styre et foretak. Holdningen, instinktet, øyet. Hele pakka var du. Alltid 2 steg foran. Men tida tok deg en gammelen. Dere er enige, eller? Du tabbet deg ut, Silko. Dere er for unge til å huske hvordan underbyen var før den ble til et foretak. Vi hadde ingenting. Vet dere hva som fikk oss gjennom den tiden? Lojalitet. Brødre og søstre, rygg mot hva enn de kastet mot oss. Nå er jeg tvunget til å dele luft med parasitter som dere, som snylter på arven sin. I dag er dagen du dør, Silko. Det er en risiko jeg har hatt hele livet. Men jeg tror fortsatt på lojalitet. Kiedy wyłączyłeś Vandera z gry, pomyślałem, oto facet, który rozumie, jak należy prowadzić taki interes. Ma podejście, instynkt, oko. Wszystko, co potrzebne. Zawsze 2 kroki do przodu. Ale z czasem skapcaniałeś, dziadku. Jesteś z nim, prawda? Nawaliłeś, Silko. Jesteście za młodzi, by pamiętać, czym było Dolne Miasto, nim stało się interesem. Nie mieliśmy nic. Wiecie, co pomogło nam wtedy przetrwać? Lojalność. Bracia i siostry ramię w ramię przeciw temu, co gotował nam świat. Teraz muszę dzielić powietrze z pasożytami jak wy, które żerują na ich spuściźnie. Dziś jest dzień, w którym umrzesz, Silko. To ryzyko, z którym liczę się całe życie. Ale nadal wierzę w lojalność. Quando você tirou o Vander do jogo, eu pensei, olha, aí está um homem que entende o que é preciso para dirigir uma empresa. A postura, o instinto, o olho. Você era um cara completo. Sempre 2 passos à frente. Mas o tempo acabou com você, velhote. Você está com ele, não é? Você estragou tudo, Silco. Você é jovem demais para lembrar o que a subferia era antes de virar uma empresa. Não tínhamos nada. Sabe como sobrevivemos àquela época? Lealdade. Irmãos e irmãs unidos contra o que quer que o mundo jogasse contra nós. Agora sou forçado a compartilhar o ar com parasitas como vocês, que contaminam o legado deles. Hoje é o dia que você morre, Silco. Esse é um risco que eu corro a vida toda. Mas ainda acredito na lealdade. Când l-ai scos pe Vander din joc, m-am gândit, uite un om care înțelege cu adevărat ce înseamnă să conduci o afacere. Atitudinea, instinctul, ochiul. Tu erai pachetul complet. Mereu cu 2 pași înainte. Dar te-ai demodat, bătrâne. Ești cu el, nu? Ai dat-o în bară, Silco. Sunteți tineri să vă amintiți cum era orașul subteran înainte să devină o afacere. Nu aveam nimic. Știți care a fost secretul atunci? Loialitatea. Frați și surori împreună împotriva tuturor greutăților. Acum trebuie să lucrez cu tot felul de paraziți ca voi, care își neagă moștenirea. Azi e ziua în care vei muri, Silco. Mi-am asumat riscul ăsta toată viața, dar tot cred în loialitate.
Когда ты пустил Вандера в расход, я подумал, ну, наконец-то нашелся тот, кто поставит бизнес на широкую ногу. Понимание дела, инстинкт, интуиция. У тебя был полный набор. Всегда на 2 шага впереди. Но время тебя не пощадило, дружище. Ты с ним, верно? Ты облажался, Силко. Вы слишком молоды, чтобы помнить, каким был Нижний город до того, как мы начали наш бизнес. Нищета. Знаете, что помогло нам выстоять? Верность. Братья и сестры, спина к спине против наших общих врагов. Теперь я вынужден дышать одним воздухом с паразитами вроде тебя, которые разжирели на их наследии. Пора тебе сдохнуть, Силко. Я всю свою жизнь хожу по лезвию, но до сих пор верю в преданность. Cuando borraste a Vander del mapa, pensé, aquí está el que entiende lo que hace falta para liderar un proyecto. La actitud, el instinto, la visión. Tenías todo lo necesario. Siempre 2 pasos por delante. Pero te has echado a perder, viejo. Estás con él, ¿verdad? La has cagado, Silco. Sois demasiado jóvenes para recordar lo que había en la ciudad subterránea antes de que se convirtiera en un proyecto. Nada. ¿Y sabéis qué nos permitió sobrevivir? La lealtad. Hermanos y hermanas, hombro con hombro contra lo que nos deparase el mundo. Ahora me veo obligado a compartir el aire con parásitos como vosotros, que se aprovechan de su legado. Hoy será el día de tu muerte, Silco. Es un riesgo que lleva conmigo toda mi vida. Pero sigo creyendo en la lealtad. När du satte Vander ur spel tänkte jag, här har vi en man som förstår vad som krävs för att driva ett företag. Attityden, instinkten, ögat. Du var hela paketet. Alltid 2 steg före. Men nu har tiden sprungit om dig, gamle man. Håller du med honom? Du gjorde bort dig, Silco. Du är för ung för att minnas hur understaden var innan den blev ett företag. Vi hade ingenting. Vet du hur vi klarade oss igenom den tiden? Lojalitet. Bröder och systrar rygg mot allt som de utsatte oss för. Nu måste jag dela luft med parasiter som dig. Som snyltar på det de ska ärva. Det är idag du ska dö, Silco. Den risken har funnits med mig hela mitt liv. Men jag tror fortfarande på lojalitet. ตอนที่คุณตัดแวนเดอร์ออกไปจากเกมผมนึกว่านี่แหละคนที่เข้าใจว่าการบริหารองค์กรต้องทำยังไงทัศนคติสัญชาตญาณสายตาคุณน่ะมีคุณภาพเต็มเปี่ยมนำล่วงหน้าไป2 ก้าวเสมอแต่คุณตกยุคไปแล้วตัดเท่า คุณเอากับเขาด้วยใช่ไหม คุณทำพลาดแล้วซิลโก คุณคงลืมไปแล้วว่าเมืองใต้ดินเป็นยังไงก่อนที่จะกลายเป็นองค์กรของเรา เราไม่มีอะไรเลย รู้ไหมเราผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไง ความภักดีเราพี่น้องสู้เคียงบ่าเคียงไหลไม่ว่าโลกจะโยนอะไรใส่เรา ตอนนี้ผมต้องมานั่งหายใจร่วมกับปรสิตอย่างคุณ คนที่สูงกินมรดกพวกเขา ถึงวันตายของคุณแล้วซิลโก้ ผมรู้ความเสี่ยงนั้นมาทั้งชีวิต แต่ผมยังเชื่อมั่นในความภักดี ผ
Vander'ı oyun dışı bıraktığında işte başarıya ulaşmak için gerekeni anlayan biri diye düşünmüştüm. O tavır, içgüdü, bakış, sen hepsine sahiptin. Daima 2 adım ileride. Ama zaman seni harcadı ihtiyar. Onunlasın, değil mi? Beceremedin Silko. Çok gençsin. Alşehir'in şey olmadan önceki halini hatırlamazsın. Girişim. Bir hiçtik. Atlatmamızı ne sağladı biliyor musun? Sadakat. Tüm dünyaya karşı sırt sırta veren kardeşler. Şimdi onların mirasına konan senin gibi parazitlerle aynı havayı solumak zorundayım. Bugün öldüğün gündür, Silko. Hayatım boyunca bu riskin farkındaydım. Ama hala sadakate inanıyorum. Khi ông ta ra tay trừ khử Vander, tôi đã nghĩ cuối cùng cũng có một người hiểu được điều hành một đế chế là như thế nào. Người sở hữu thái độ, bản năng, còn mắt nhìn. Tất cả những thứ đó ông đều có. Lúc nào cũng đi trước 2 bước. Nhưng thời gian đuổi kịp ông rồi, lão già. Cô cũng theo phe hắn, đúng không? Ông thất bại rồi Silco. Mấy người quá trẻ để nhớ rằng thành phố ngầm từng như thế nào trước khi nó trở thành một đế chế. Chúng ta không có gì hết. Có biết điều gì giúp bọn ta vượt qua thời gian đó không? Lòng trung thành. Những người anh người chị tựa lưng vào nhau chống lại tất cả những thứ thế giới ném vào bọn ta. Bây giờ phải hít thở chung bầu không khí với lũ ký sinh như các ngươi. Lũ ăn bám di sản của họ. Hôm nay là ngày chết của ông, Silco. Đó là câu đe dọa ta nghe quá quen rồi. Nhưng mà ta vẫn tin tưởng vào lòng trung thành.